Bienveni dan nou zournal an kreol. Dabor somer sa edision la. Apartir lindi le 1er mars, vaksin AstraZeneca pou disponib a tou bann dimoun ki ena 60 an monte ek tou bann ki ena bann maladi kronik. Tou bann dimoun ki elizib ek ki anvi fer zot vaksine kapav fer li dan ninport ki sant vaksinasion dan bann sink lopital rezional dan Moris, selon enn kalandriye etabli. Metro Express faz 2A Rose Hill Quatre Bornes finn fini konplete a 89 poursan, finn prevwar ki bann travo pou konplete disi fin avril ek pou ena bann trial runs ver mi-avril. Esouman MV Wakashio, loperasion demantelman so parti restan bloke lor bann resif Pointe d'Esny finn fini koumanse, finn dekoup enn parti so poup, Hong Beng 6 finn rekiper li. Ek deor dan Mayotte, konfinnman finn prolonze pou omwin 2 semenn. Bonswar. Dabor, apartir sa lindi la, swa le 1er mars, vaksin AstraZeneca pou disponib a tou bann dimoun ki ena 60 an a monte ek tou bann ki ena bann maladi kronik, selon enn kominike Minister Lasante. Tou bann dimoun ki elizib ek ki anvi fer zot vaksine kapav fer li dan ninport ki sant vaksinasion dan bann sink lopital rezional atraver lil. Pou ena osi bann sant vaksinasion mobil pou bann la dan plizier rezion, selon enn kalandriye etabli ki pou kominike lor enn baz ebdomader. Zot pou ouver bann zour lasemenn ek samdi ant 9 er ek 15 er 30. Bann ki interese bizin amenn zot kart didantite. Nou kontign avek Konsey de Minis ki finn reyni azordi. Kabine finn pran not pou sitiasion alarman an se ki konsern COVID-19 dan lemond. Isi pa finn ena okenn transmision lokal depi le 26 novam. Azordi ena 14 ka aktif dan Moris, bann ka inporte. Piblik bizin kontign respekte bann mezir saniter, bizin kone ki bann pasaze depi Brezil, Zapon ek Sid Afrik, ouswa bann ki finn tranzit laba sa de dernie semenn la, pa pou gagn drwa rant Moris ziska le 31 me. Restriksion pou bann pasaze depi Rwayom Ini pou leve le 1er mars. Kabine finn osi pran not ki kanpagn vaksinasion pou fer a bann dimoun ki ena 60 an a monte. Ek kabine finn pran not ki peryod karantenn dan Moris pou etandi apartir le 31 mars ziska le 31 me prosin. Kabine finn osi pran not ki bann avion ek bato pa pou gagn drwa rant Moris ziska le 31 me, sof bann ki sef gouvernman pou aprouve. Proze Metro Express faz 2A ki relie Rose Hill a Quatre Bornes finn fini konplete a 89 poursan, selon CEO Metro Express Limited, Das Mootanah. Bann inzenier Larsen and Toubro ek bann konsiltan Wrights finn fer enn site visit lor sa trase la azordi gramatin. Finn prevwar bann trial runs laba ver mi-avril, alor ki finn osi prevwar ki bann travay pou konplete plito a 100 poursan disi fin avril. Kavin Tapesor pe dir nou plis. Le long laveni Victoria a Quatre Bornes, bann travo pe avanse, instalasion bann ray preske termine e bann ouvriye Larsen and Toubro pe antam depi kelke zour instalasion bann kab elektrik aerienn. Faz 2A ki relie Rose Hill Central a Quatre Bornes, enn distans 2,6 kilomet ant sa de lagar metro la avek enn are a stasion Belle Rose. Dan lagar Quatre Bornes, bann travo fondasion de la stasion finn termine e striktir sa stasion la pe koumanse. Enn nouvel esanzer de bis pou konstrir pre sant Quatre Bornes. Bann travo anbelisman pe progrese avek plantasion lerb ek bann plant le long de laveni Victoria. Urban Terminal Quatre Bornes pou amenaze anfas lagar di metro. Ant Rose Hill a Quatre Bornes, nou ariv a anviron 89 a 90 poursan. E donk, nou bien satisfe. Kouma nou trouve, bann kolonn pou bann elektrik fini mete. E nou bann trak inn preske partou, inn fini poze. Stasion de Belle Rose inn preske termine. La, nou pe travay, sa se stasion de Quatre Bornes ki pe travay la. Toutotour isi pou ena lagar bis ek pou ena le Urban Terminal ki pou laba. CEO Metro Express Limited ti akonpagne de bann konsiltan de lakonpagni Wrights e de bann inzenier de konpagni Larsen and Toubro pou konstat avanse ek kalite bann travo. What you see here is the final finishing of the track work. We are seeing the rails being fixed and the platform being finished. So this is the final stage, and after that you will see only the finer items like granite and finishing and grassing like this. We are regularly supervising the works along with the MEL and contractor, and quality is quite good and up to the requirement of the system. Ax Rose Hill Quatre Bornes pou konplete disi fin avril. Antretan, bann ese metro lor sa trase la pou debite ver lami-avril. Sa nouvo lalign ferovier ki pou relie Rose Hill, Quatre Bornes ek Port Louis la pou deservi kotidiennman 7000 a 9000 pasaze de plis, selon bann responsab Metro Express. Nou revinn lor Konsey de Ministre azordi, kabine finn pran not bann retonbe pou tet-a-tet ki finn ena ant Premie Minis ek Minis Indien Zafer Etranzer pandan so vizit dan Moris. Zot finn examinn plizier kestion kouma dosie Chagos, proze Metro Express, fournitir vaksin, signatir SEGPA, lakor non doub inpozision, trete bilateral pou investisman, akor promosion ek proteksion bann investisman, teknolozi spasial ek ameliorasion konektivite maritim, rezion sid-wes Losean Indien. Pou rapel, sa vizit la ti marke par plizier signatir dakor kouma enn lor lign de kredi 100 milion dolar amerikin ki Repiblik Indienn finn ofer. Kabine finn pran not ki seremoni leve di drapo pou bann selebrasion fet nasional pou fer dan Chateau Réduit vandredi le 12 mars. Konsey de Minis finn osi aksepte ki amenn bann amannman dan Construction Industry Development Board Act pou revwar lezislasion existan e reponn a bann exizans enn sekter ki an plin evolision, pou transmet bann instriksion a biro Attorney General pou sa. Kabine finn pran not ki gouvernman Lasinn finn aksepte fourni Moris enn asistans finansier, swa enn sibvansion plis ki 200 milion roupi pou bann proze ek remiz enn parti sa som la sou Economic and Technical Cooperation Agreement. Konsey finn aksepte pou pas an revi bann stratezi akwakiltir pou mizannev bann nouvo proze dan lagon. Obzektif, ankouraz enn akwakiltir responsab ek dirab dan nou zone ekonomik exkliziv. Ek konsey finn pran not lansman Enterprise Innovation Booster Scheme par Mauritius Research and Innovation Council. Obzektif se ed bann konpagni lokal pou devlop zot pou ki zot pli bien ekipe atraver linovasion. Lor azanda Konsey de Minis, ti ena osi mizannev Mo Randevou, enn sistem elektronik pou zestion bann fil datant par Minister TIC pou amelior prestasion bann servis piblik dan kad transformasion nimerik dan Moris. Kabine finn pran not bann progre ki finn akonplir dan mizanplas enn proze dan Henrietta, enn lizinn konpostaz pou bann dese vezetal dan bann bazar. Li bizin koumanse an zilye prosin. Kabine finn osi pran not bann rezilta mizannev bann rekomandasion National Export Strategy pou peryod ant mars 2017 ek fevriye 2021. Li finn kontribie pozitivman dan lexportasion bann prodwi manifaktirie. Ek kabine finn pran not miz sir pie enn review panel sou Financial Intelligence and Anti-Money Laundering Act, lansien ziz Joseph Gérard Angoh prezidan. An se ki konsern MV Wakashio, so parti restant ki bloke lor bann resif Pointe d'Esny, loperasion demantelman finn fini koumanse, finn dekoup enn parti lapoup an morso ek Hong Beng 6 finn fini rekiper li. Plis detay avek Dassa Palasomi. Loperasion demantelman de sa bout ki finn reste depi MV Wakashio la finn koumanse depi inpe zour dan Pointe d'Esny. Enn parti bato la finn dekoupe an morso par bann ofisie ek bann plonzer depi konpagni Lianyungang Dali Underwater Engineering. Bann bout MV Wakashio finn answit et rekipere par Hong Beng 6 gras a so zigantesk krenn ki kav lev ziska 2000 tonn. Loperasion la finn toutfwa tanporerman interonpi an rezon move eta lamer ek bann gro vag, selon Minister Lekonomi Ble. Par ayer, maintenans de bann sea booms dan park marin Blue Bay li touzour ankour par lakonpagni Polyeco. Bann travo demantelman pou repran si lamer revinn korek. Bizin osi kone ki apre ki Hong Beng 6 pou rekolte enn gran kantite de bann bout MV Wakashio, zot pou et answit transporte a lepor par bann barz. Bann debri pou dekontamine ek answit et pri an sarz par konpagni Samlo. Selon bann otorite, sa loperasion de grand anvergir la pou pran ant 25 ek 30 zour, me tousala pou depann lor leta de lamer. Apre lesouman sa vrakie la, 70 nouvo benefisier finn gagn zot bann sek dan sant sosial Mahebourg azordi gramatin. Finn debours 2 milion roupi dan kad sa sinkiem exersis peyman la. Soumera Okbarali pe osi dir nou ki lor 1500 reket, 350 dimoun finn fini benefisie depi sa konpansasion finansier ki reprezant 8 milion roupi ziska ler. Nou get so reportaz. Lamer ti pe asir zot gagn-pin, me sa bann Mahebourzwa la, zot parmi bann dimoun ki zot lavi finn sanboule akoz MV Wakashio. 70 dimoun finn gagn zot konpansasion zordi, enn som 2 milion roupi finn debourse pou sa sinkiem lexersis la. Sa dedomazman lasirer Okiyo Limited, ki propriyeter vrakie la, enn gro soulazman. Depi lontan, ti pe atann sa, be mo bien kontan ki gouvernman inn fer pou nou. Mo dir li mersi. nou kav soulaze pou nou bann zanfan tou, li bien ed nou, mersi. Mo ti pe travay avek pomisie. Ki travay zot ti pe fer? Li peser, li. E mo donn li koudme, nou debalanse parski nou pe bizin atann kan lamer pou drese, soulazman, de kote mo pou ed mo misie. Sa bann benefisier la, zot parmi bann dimoun ki ti reklam mwins ki 40 000 roupi. Antretan, bann lotorite konserne pe etidie bann demann ki depas 40 000 roupi. Ziskisi, 8 milion roupi finn deza fini aloue pou konpansasion 350 dimoun. Azordi tanto, dan kad enn konferans de pres, Anupam Kandai finn prezant li kouma prezidan Mouvman Patriotik, enn desizion ki li dir dekoul depi enn reynion oulez ki finn ena le 26 out 2020, kot mazorite bann manm ki ti prezan finn dezigne li pou sa. Li osi dir ki batay ziridik ki ena ant li ek Jean-Claude Barbier pe kontigne. Anupam Kandai finn osi komant sitiasion politik. Li dir ki sa gouvernman la ena enn lezitimite konstitisionel e ki popilasion bizin respekte sa. Li dir ki gouvernman finn fer so mie malgre bann moman difisil e ki li demann bann Morisien les lekip gouvernmantal amenn a bon por so bann proze ki li finn promet. Nou ekout enn extre. Sa gouvernman la, se enn gouvernman ki ena enn lezitimite konstitisionel. Li finn et eli an tout lezitimite e nou bizin respekte sa. Il est vrai ki ena bann kontestasion an kour, me ziska prev di kontrer, le gouvernman pou kontigne so mandate. Nou ena toutafe konfians dan le zidisier. Le maître mot au Mouvman Patriotik, se ninport ki gouvernman ki la, bizin ena stabilite. Si napa ena stabilite, nou pa pou trouv nanye pe arive. Finn ena enn senario inedi an 2020. Mo pou koz lapandemi Covid-19. Mwa, mo pran mo ka personel kom avoka, tou finn et sanboule. Sapo a bann dimoun ki finn fer doubleman efor pou remet tou sur les rails. Il est vrai ki nou lekonomi inn pran enn sal kou. Ninport ki gouvernman ki ti la, pa ti pou kone zame nou handle enn sitiasion koumsa. At least, nou finn reysi met nou pei so latet an deor delo, nou touzour pe kapav marse libreman. MV Wakashio. Malere. Le gouvernman, avek so resours limite, inn fer seki kapav fer pou limit lakas. Avek tou bann devlopman ki gouvernman finn promet, anou espere ke le gouvernman amenn so bann proze a bon por. Gouvernman la, dan so enn an, Pravind Jugnauth, linn tous, mo panse, anba net, me kanmem, ena bann kote pozitif, kot nou, kom lepep morisien, nou bizin dir koumsa, be ok, li finn handle, let's give him his due. Nou pe dir lopozision mintnan. Ti ena enn latant de lapar de lapopilasion, hein, kan nou finn trouv sa bann gran leaders politik la pe zwenn. Be la, kouma inn arive, enn evennman arive, ou trouv Misie Bérenger yer pe dir Navin Ramgoolam, non, Parti Travayis, wi, laba ale dan ler kan, Roshi Bhadain pa ti ladan, Roshi Bhadain vinn dan lekwasion. Me mo swete, seki zot pe fer, se pa pou lintere personel, se pou lintere di pei. Akoz sa, mo dir, pa lor ninport ki ti zafer ki arive, bizin nek desann lor sime. Pravind Jugnauth ek so gouvernman, li ena 4 an pou li terminn so manda. Anou gete kouma li pe fer, lerla nou deside. Nou revinn lor Konsey de Minis azordi. Mo rapel ou ki Konsey finn pran not bann rezilta mizannev bann rekomandasion National Export Strategy pou peryod ant mars 2017 ek fevriye 2021. Li finn kontribie pozitivman dan lexportasion bann prodwi manifaktire. Konsey de Minis finn osi pran not nominasion Dokter Mitrajit Daneshwar Marai par Prezidan Larepiblik pou post Ombudsperson pou bann servis finansie. Finn ena enn seremoni prestasion serman tanto dan State House. Maya Lutchman. Dan Marai, ansien gouverner de la Banque de Maurice, inn nome Ombudsperson pou le servis finansie. Linn pret serman sa vandredi la dan State House a Réduit, an prezans so lafami ek Prezidan de la Repiblik, Prithviraj Singh Roopun. C'est moi qui avais proposé la création de ce poste en 1997, quand j'étais gouverneur de la Banque centrale. Je remercie le président de la République, le Premier ministre et le leader de l'opposition pour avoir confiance en moi et je ferai tout pour être à la hauteur. Certainement, je dois travailler en collaboration avec tous les prestataires, que ce soit les banques, la Banque centrale, les offshore companies, les compagnies d'assurance et la FSC en même temps. Dan Marai pou an post pou le 4 prosenn zane. Dan bann lezot nouvel, Ken Poonoosamy finn nome CEO Economic Development Board apre konsiltasion avek Premie Minis. Sa pran efe apartir le 1er mars. Anou koz lor bann ka alege pou trafik zanfan ki finn raporte a bann lotorite sa semenn la, swa enn mama ki finn vann so ti baba ki ti ne le 14 fevriye, finn osi retras sa ti baba la, li plase sou CDU, so responsabilite. Lapolis finn ouver enn lanket, bizin kone ki enn dimoun ki finn trouve koupab pou sa kalite trafik la, li riske enn penn danprizonnman 30 an. Se enn reportaz Claudette Geoffroy Gadivadou. Enn mama ki vann so de zanfan 2 an ek 10 mwa lor rezo sosial Facebook pou 3000 dolar, sa finn pase dan Lamerik an 2013. De tel tranzaksion ilegal zot arive souvan sa bann dernie lane la inpe partou dan lemond. A Moris, depi koumansman sa semenn la, lapolis an prezans d'enn ka alege trafik zanfan, se enn travayer sosial ki finn donn lalert. Mo fer travay sosial, be mo okouran sa bann problem la ankor, mwa. Kan nou fer lotorite isi kone, le 14 fevriye, li finn gagn ti bebe, fini vann ti bebe la tou. Avan osi, li fer sa. Mwa, mo soupsonn anviron set a wit zanfan ki li fer sa. Sa travayer sosial la finn denons sa ka alege la a bann lotorite, notaman a lapolis ek a biro Lombudsperson pou lezanfan. Nou pe soupsone ki'nn arive, se ki enn personn an partikilie, li pe port lanfan ek li pe vann zanfan pou donn a bann dimoun ki pe anvi adopte, parski ladopsion ne se passe pas comme ça, parski dan nou lalwa, pena ki enn madam kapav port lanfan de lot. Les mères porteuses, li pa existe dan nou lalwa. Alor, la, li pe paret ki li koumsa. Me nou bizin pridan, hein, nou bizin pridan parski lapolis pe fer enn lanket difisil e nou bizin les lapolis fer so travay. Li paret ki mem si lalwa kler, mem si li riske prizon, ena dimoun ankor pe angaz zot dan enn aktivite kriminel osi grav ki lavant de zanfan. Trafik zanfan, li konport plizier deli. Dan sa ka aktiel la, lapolis finn deza koumans enn lanket. Bebe konserne la finn plase sou responsabilite CDU. Tou dimoun ki trouve koupab explwatasion ou trafik zanfan, li pasib d'enn penn prizon de 30 an. Trafik danfan, se kwa? Trafik danfan, si enn dimoun pe trouve ki enn paran oubien enn personn ou ninport ki personn, ki dimoun, li pe explwat enn zanfan pou gagn larzan. Swa li pe vann sa zanfan la pou gagn larzan, swa li pe fors sa zanfan la fer prostitision pou gagn larzan, swa osi li kapav pe fer zanfan demann charite, ki nou apel lamandisite, oubien fors zanfan pou fer travay e pou gagn larzan. Bon, lapolis an prezans sa sitiasion la e sa ka la, e lanket pe fer par lapolis, e nou pe demann lapopilasion ki, si zame zot trouv bann ka explwatasion zanfan oubien trafik danfan, telefonn lor 148 ki anonim e gratwi, zot kapav donn nou linformasion la, e nou, lapolis, nou pou al verifie, nou pou gete si ena enn ka trafik danfan e nou pou fer leneseser. Selon bann statistik lapolis, sink ka trafik zanfan finn anrezistre an 2014 kont de an 2020. Lapolis ankouraz bann sitwayin pou denons bann tel ka dabi lor bann zanfan. Bizin kone osi ki Minister Bienet Lafami finn antam deza bann konsiltasion lor Adoption Bill. Nou kontign sa zournal la apre enn poz pib. Sanzman klimatik, se enn realite. Gro lapli dan enn tigit letan pe koz inondasion ki reprezant enn gro danze piblik. An ka gro lapli, evit bann plas a risk kouma larivier, pasaz e parking souterin, kot ena inondasion ek glisman terin. Swiv konsey lotorite, ekout nouvel letan lor radio, televizion. Nimero irzans, lapolis 999, SAMU 114, ponpie 115. Aplikasion mobil Emergency Alert. Si ou pa ekout konsey e par ou linpridans, ou pe met ou lavi ek lavi ou fami an danze. Dan Losean Indien, departman Mayotte pou res konfine pou omwin de semenn siplemanter. Se seki prefe finn anonse yer swar, preske trwa semenn apre koumansman rekonfinnman laba. Kourb bann kontaminasion, dese lie a sa maladi la ek bann ospitalizasion finn bien ogmante dan sa pei la depi koumansman zanvie ziska mi fevriye, lakoz prezans varian sidafrikin pou COVID-19. Ek dan Lostrali finn retrouv enn mouton ki apel Barak avek 35 kilo lalenn lor so ledo, swa lekivalan 61 pull-over. Se Asosiasion Proteksion bann Zanimo, Edgar's Mission, ki finn retrouv li dan leta Victoria. Sa mouton la ti sove depi enn laferm dan Lostrali 5 an de sela. Nou revinn dan Moris avek meteo. Enn kouran der modere pe sirkil lor nou rezion. Pou ena botan aswar, me pou ena osi bann lapli okazionel pli tar ek demin gramatin lor bann terin zelve ek bann versan ouvan. Tanperatir minimal, 19 a 21 degre lor plato santral, 23 a 25 degre lor lakot. Demin lazourne pou ena botan, me ankor enn fwa pou ena bann period niazez pli tar avek bann lapli dan lest ek lor bann oter. Lamer pou azite odela de bann resif avek bann oul depi sidwes ki pou fer 1 met 50. Bizin kone ki depresion tropikal a lest nor-est bann Maskaregn finn intansifie, li finn vinn enn tanpet tropikal modere pandan lazourne. Servis Meteo Lostrali finn nom li Marianne ek li pa pou inflians bann zil Maskaregn. Mare ot demin 1h39, mare bas demin 7h35, leve di soley 6h06. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li, bonn sware lor bann senn MBC.